En ég hér komin með mannesku á línuna hjá mér Greta Svala Bjarnadóttir, það ekki rétt? Jú Jú, kölluð Svala í daglegu tali? Jú, jú Kondu sæl og blessuð, Magnús Kjartan heiti ég Já, blessuð sæl Og ég hringi hérna í þig frá útarstöðinni Suðurland FM Já Þú kannast kannski aðeins við það? Ég kannast út af Suðurland, já, já Það flott að heyra Herðu, já. Við... Skal ég þér segja, við erum í núna þessar mundir með Já. Svokallaða dekurleiki, Já. Svokallaða dekurdaga í gangi og Já. Við fengum hérna bréf Já. Inn á borð til okkar Mm-hmm. sem að fyllir út alveg heila A4 Já. Blaðsíðu Mm-hmm. og það var hún Bryndís Guðmundsdóttir sem að held ég að sé dóttir þín ef ég fer með rétt mál. Það er henni líkt. Já, hún sem sagt byrjaði bréfið komiði sæl, ég vil gjarnan gleðja hana mömmu mína í tilefni konudagsins því að hún alveg einstaklega dugleg kona og þar virkilega og góðu degri að halda. Svo kemur mamma alltaf tilbúin að rétta öðrum hjálparhönd og gera öðrum greiða ef hún getur. Og kemur löng ræða og þetta endar á því að... Þess vegna finnst mér elskulega mamma mín Greta Svala Bjarnadóttir skrifaði Svala stórum stöfum til þess að láta okkur vita hvað þú ert kölluð virkilega eiga skilið að fá gjöf í gott dekur þannig að eftir þessa lesningu og eftir að hafa þeirra tárin aðeins úr augunum þá ákáðum við að það væri ekki annað hægt en að að senda þig bara hreinlega í dekur ekkert annað Já. Bara. Já. Hvernig líst þér á það og hvert það í dekur Við ætlum að byrja á því að gefa þér gjafabréf fyrir tvo í Riverside Spa, baðstofuna Já. Þar. Já. Þar hægt að fara í gufu og heitan pott og ísbað. Ég nú fengið það einu sinni í gjöf. Það ekki? Jú, þannig að þú veist... Ég þau samanlis gjöf. Já. Já, frá starfstúlkonu mínu hérna, hilsugesslinu, heilsustofnum Suðurlands. Heilsustofnum Suðurlands. Það var meira háttar. Já, og svo á sunnudaginn, þá er konudagurinn. Já. Og þá ákvæðum Dagný í hendur í höfn. Dagný heitir hún og með hendur í höfn í Þorlákshöfn sem kaffihús og glervinnustofa. Já. Hún ætlar bara að taka á móti þér og fjölskyldunni og bjóða ykkur í kaffi og kökur og hafa það bara notalegt og gott. Já, það ekki annað, þetta ræðislegt alveg. Já. En maður minn kemur nú ekki með mér, hann nú ekki færi það, hann nú bara inn á stofnun núna eins og Já, já. Þóluðu þess að ég tek bara eitthvað að fjölskyldunni minni henni brindi svo eitthvað. Já. Já. Og, Svona til þess að, já Hvað það eitthvað takmarka marga? Nei, það held ég ekki Nei, til ég þess... líka svona sem býr hérna eða þínir tvo líka sem búa hérna maður að tóa bara máli hvort að eitthvað að þeim getur komið með manni Akkurat, það var bara eiga bara notalegan dag Æðislegt Já, og Er þetta eitthvað dag og sést hvort hérna nýri Riverside? Nei, við sendum bara nafnið þitt já. Á Riverside og svo bara taka þær vel á mótið þér stelfunar Ég ætla að allavega svona alltaf klára það svo allar hún Dagný að leysa þig út með glerlistaverki sem að hún hefur hannað sjálf í tilefni konudagsins þetta er alveg æðisli gjöf og meiri áttar græningur já, frábært að bara það mjög gaman að gleðja já, það er það já, og það er eiginlega, mér finnst alltaf meira gaman að gefa þigja já, það finnst það greinilega fleirum og stundum já, það finnst það mörgum Og það var greinlega komið að þér að þykja núna. Já, þakka þér fyrir. Eins og Bryndís sagði, þú ert búin að gefa heilan helling í gegnum tíðina og það alveg komið tíma á það að þykja eins og smá. Já. Ég ætla að byrja þeim það svala mín að hingra þeins á línunni. Já, ég gerði það. Og já, bara enn og aftur óskaðar til hamingju með þetta og já, til hamingju bara fyrir. með börnin. Takk fyrir, kjærlega. Já, takk. Þú er allir indisleg. Takk sömuleiðis, hingraði örlítið á línunni.